Mae Crynodeb pwnc tai Cyfrifiad 2021 yn cynnwys 3 bwletin sy'n rhoi gwybodaeth am nodweddion tai, sefydliadau cymunedol a phobl ag ail-gyfeiriad yng Nghymru a Lloegr. Mae hyn yn rhoi gwybodaeth i ni am gartrefi fel y math o gartref y mae pobl yn byw ynddynt, nifer o bobl sy'n byw mewn sefydliadau cymunedol a nodweddion y bobl hynny, a data am bobl sydd ag ail-gyfeiriad yn y Deyrnas Unedig a'r tu allan iddi. Mae data'r cyfrifiad yn rhoi ffynhonnell unigryw o wybodaeth i ni am nifer yr aelwydydd yng Nghymru a Lloegr. Ers 2011, gallwn weld cynnydd o fwy nag 1.4 miliwn o gartrefi dros y cyfnod o 10 mlynedd hyd at 2021, ac mae nifer yr aelwydydd sy'n byw mewn fflat neu maisonette wedi cynyddu fwy nag unrhyw fath arall o gartref. Gall hyn ddangos bod cynnydd yn nifer y fflatiau a maisonettes a adeiladwyd dros y 10 mlynedd diwethaf. Fodd bynnag, dim ond ychydig dros 1 o bob 5 aelwyd oedd yn byw yn y math hwn o le yn 2021, sydd dal yn sylweddol is na'r rheini sy'n byw mewn tai. Tuedd ddiddorol arall oedd gystyniad bach yn nifer yr aelwydydd a oedd yn berchen ar eu cartref, gyda thros 20% o aelwydydd yn rhentu breifat yng Nghymru a Lloegr. Yn Llundain, lle mae prisiau cyfetelog tai uchaf, cynnyddodd hyn i 30%. Mae'r duedd hon yn cyd-fynd â'r cynnydd yn prisiau tai ac yn ei dro y cynnydd yn y blaendal sydd ei angen i brynu tŷ. Sefydliad a gaiff ei oruchwylio drwy'r amser neu am ran o'r amser sy'n darparu llety preswyl yw sefydliad cymunedol, fel ysgolion preswyl a phrifysgolion, canolfannau'r lluoedd arbog, ysbytai, cartrefi gofal a'r charchardau. O ganlyniadau Cyfrifiad 2021, gallwn weld bod ychydig dan 2% o bobl yn byw mewn sefydliadau cymunedol, ac roedd tua hanner o rheini yn byw mewn sefydliadau addysgol. Nid yw'n syndod mae'r categori hwn sydd wedi cynyddu fwyaf dros y 10 mlynedd diwethaf, oherwydd y cynnydd yn nifer y myfyrwyr prifysgol yng Nghymru a Lloegr. Wrth edrych ar oedran preswylyr mewn sefydliadau cymunedol, roedd 3 allan o 5 rhwng 16 a 24 oed, neu'n 85 oed a throsodd. Mae'n debygol bod y grwpiau hyn yn cynnwys y rheini sy'n byw mewn sefydliadau addysg neu gartrefi gofal yn bennaf. Yn ddiddorol, wrth edrych ar y rai a oedd yn 85 oed a throsodd, menywod oedd bron 4 o bob 5 preswylydd. Mae'n bosib bod hyn i'w ddisgwyl oherwydd bod disgwyliad oes menywod yn uwch na dynion. Dywedodd 1 o bob 20 o bobl ei bod yn aros mewn cyfeiriad arall am fwy na 30 diwrnod y flwyddyn. Yr ail gyfeiriad mwyaf cyffredin oedd cartref rhiant neu warcheidwad arall, neu gyfeiriad cartref myfyriwr, tra bod rhai eraill yn cael ei defnyddio fel cartref gwyliau. Roedd y rhan fwyaf o'r ail gyfeiriadau hyn yn y Deyrnas Unedig, ond roedd rhai dramor. Rydym ni'n bwriadu llunio dadansoddiad manylach am leoliad ail gyfeiriadau a nodweddion yr eiddo hyn yn ddiweddarach yn 2023. Byddwn ni'n cyhoeddi canlyniadau tai manylach wrth i ni barhau i ddadansoddi data Cyfrifiad 2021. Byddwn ni'n ystyried sut mae tai yn amrywio rhwng maint cartrefi, ethnigrwydd, crefydd a gweithgarwch economaidd, gan roi darlun manylach o'r tueddiadau tai ledled Cymru a Lloegr. Cyfrifiad 2021, nid yw erioed wedi bod yn haws dysgu am eich cymuned.